Sidapi engka wija-wija, engka bene, engka aga. Makkeda Nabitta, setiap masuk ke dalam rumahmu maka baca surah Al-Ikhlas. Isuro baca Qul Huwallahu. Naamalkan iyaro, nassabari menurut penjelasannya makkeda, iyaro Qul Huwallahu nabaca mannennungeng tabbeka tellu narekko setiap masuk ke dalam rumahnya, aga barakka'na, namo bali bolana maccio to madeceng. Nasaba barakka'na korangnge ipano. Tabaca mo Qul Huwallahu ko tamaki bolata mo. Ha? Apalagi ko iyaro bola yonroi mabbalu-balu, makanja ladde to. Ko misalnya biasa kan kata yo bolana nonroi mabbalu-balu to. Bola batu ki yolo nonroi mabbalu-balu. Nah, iyatu pangallie jarang mabbere selleng. Makkedami pabbalu, de nakkeda assalamualaikum. Makkedami pabbalu, bellika. De nabbere selleng. Jadi makanya kadang jin itu berbolak-balik. Kemudian ihindari tu okko bolae. Dan kami takzimi Kakanda Haji Habib Maki beserta istri dan keluarga, Sohibul Bait dan seluruh tamu undangan, terkhusus juga kepada Bapak anggota DPR provinsi yang sempat hadir bersama kita, Bapak Imam dan para tokoh masyarakat yang insya Allah semuanya semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bapak, Ibu sekalian, karena ini acara tasyakuran, tadi sudah diawali dengan pembacaan Maulidul Barzanji. Jadi, onna pura mabbarasanji, sitongenna maki iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, purai narampe ri lalenna siddi hadis sahih Imam Bukhari Muslim, makkeda, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de naiyase i pappujinna lokko riya, naiya lao ri sininna sewa-sewa. Iyana natafsereki tau panritata e, nassabari de gaga aga-aga napammulai, de napammulai barasanji. Di sisa pakkoling, saba ale malebbina Nabitta rampe makkeda, tidaklah sempurna seorang Islam kecuali iyatu tauwe maladdaka napoji na iyaleng. Jadi, ko engka mopa yase ipappojitta lokko keluargata, yase ipappojitta lokko anakta, lokko baineta, lokko waramparangnge, maka depa nayaseng tau sukku teppe'na iyatu. Sehingga iyaro tomatoatta riolo berdasarkan pemahaman ini, tau panrita jelaskangngi makkeda, agi-agi aga-aga napakkedalleki Puang Allah Ta'ala, Nabitta mupaddiolo. Iyanatu ampai lette bola baru mabbarasanjiwi, botting baru mabbarasanji, melli oto baru mabbarasanji. Nasaba magai, de namelo monroi bolana narekko de napura massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitaui narekko iyaro agagae nonroie lebbi napakarajai naiya ale malebbina Nabitta. Dan itu ditafsirkan seperti itu. Nah, makanya iyanaro passabareng atau mabbarasanji. Tapi iyaro sitongenna narekko to mabbicara keseharian, iyaro bolae onrong istirahat. Jadi istirahat, tapi deni onroi bawang istirahat, tapi ionroiwi makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Engkami aturanna, kokkui agamata, istilahnya aturan, tennia makkada iyaro agagae madosa ko deni jama. Iya ko tottama, iyatu parentana agamata, suroki mabbere selleng, ko tottama ko bolae. Tapi iyaro bere sellengnge de naciddi. Jadi ko makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyaro ibaca narekko tottama bola iro masaworo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Aga fungsinna iyaro? Nomoro siddi, paddoangeng. Nomoro dua, iyatonaro passabareng na de natama jingnge okki laleng bolae. Nasaba iyatu ko to pole jokka, poleki ga pasae, poleki ga darae, poleki galungnge, atau poleki masigie, maderri engka jing maccio. Jadi na pole masigie cuma maccio mi okko idi. Iya ko to tama bolae na de na to mabbere selleng, maka jin itu ikut masuk ke dalam. Iyanatu namaderri monro. Makanya iya ko mabbere sellengngi, iyanaro tutu'i pintunna jingnge na de natama. Makanya aja takkada de to gaga tau, jamanna to mabbere selleng. De. Jadi engka tau de gaga tau tetteki mabbere selleng, nasaba tennia iyaro bawang ibere sellengi tau ilalengnge namo de gagai. Tapi kita ucapkan salam itu nasaba dena to melo ko engka jing maccio tama ki laleng bolata. Makkiro. Satu. Yang kedua, fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap tama ko ki lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Ini salam yang kedua. Jadi kan makkedami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tania palewe bere sellengi ero. Nappa itambai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola. Jadi, tapala mero to? Ya, ko de tapala, berarti de tapala bacana sempajang. Ya. Jadi, "Assalamu alaina," aleta, "wa ala ibadillahi sholihin," itu malaikat pammasewe engka ku ilalenna bola, ibere selleng. Ah, iya nako iya motu nabaca te ko tamai bolana, de namapella iya tu bola nonroi. De namapella. Itu sejuk. Pangka tu bola de nulle monro ilaleng maka pella. Namo jala kipase mapenga to. Ah, iya tu tabaca, insya Allah rumah itu sejuk karena nonroi malaikat itu. Nah, nappa ibaca qul huwallahu akkatellu ko tullei, ya ko de tulle namo ciceng. Tapi aja mo tonro ko pintu tetau. Qul huwallahu Allahu samad lam yalid, aja mo. Tabaca mui sambil masuk ke dalam, akkasiaga, akkatellu. Nomoro siddi magai, ipatemmakengngi kora bola. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah. La taj'al buyutakum maqabir. Aja mupancajiki buru longi bolamu. Itu salah satu pemaknaan ulama. Magi ni baca qul huwallahu katellu haddesa. Makkeda Nabitta, engka sahabat makkutana, "We, marejji je dalekku ya Rasulullah. De ulle pasidapi, engka wija-wija, engka bene, engka." Makkeda Nabitta, "Setiap masuk ke dalam rumahmu, maka baca surah Al-Ikhlas." Disuruh baca qul huwallahu. Naamalkan iyaro, nassabari menurut penjelasan makkeda, iyaro qul huwallahu nabaca mannennungeng ta bekka tellu narekko setiap masuk ke dalam rumahnya, aga barakkana, namo bali bolana maccio to madeceng. Ah. Nasaba barakkana korangnge ipano. Tabaca mo qul huwallahu ko tamaki bolata. Ha? Apalagi ko iyaro bola yonroi mabbalu-balu, makanja ladde tu. Ah, ko misalnya biasa kan kata yo bolana nonroi mabbalu-balu to. Bola batu ki yolo nonroi mabbalu-balu. Nah, iya tu pangallie jarang mabbere selleng. Makkedami pabbalu, de nakkeda assalamualaikum. Makkedami pabbalu, beli ka. Ah, de nabbere selleng. Jadi makanya kadang jin itu berbolak-balik. Kemudian, ihindari tu okko bolae, iya ko purai assara, namammula nenno matanna essoe mulai warna merah, tatutui jendelata. Jangan biarkan terbuka. Sibawa pintue. Tutui. Supaya jin itu tidak masuk ke dalam rumah. Iya. Itu aja natama jingnge ku ilaleng bola, nasaba iya tu jingnge, iya panassu, narekko melo labu matanna essoe. Iyanatu ampai yatteangngi massempajang ko macallani matanna essoe gangka labu sisenna, nasaba okkiro jingnge massompa yasengngi tandu setan. Ah, iya ko nak munri makkokko, iyana melo labu matanna essoe, massu maneng mapfoto, masselfie sunset. Setan. Itu. Makanya, iya kan itu sebenarnya nggak boleh. Makanya Nabi mengatakan, "Suruh anak-anakmu masuk ke dalam rumah. Jangan biarkan dia berkeliaran." Iyanatu namega anak-anak maderri nasubbu jing, makkedaki jaga, nasubbu kalimpau. Nasubbu setan. Sebenarnya itu kan jin memang keluar di situ. Nabi itu sudah sampaikan. Ya, jadi dua tu wettu, melo masiang, makkotoro, melo muba matanna essoe, ko titu setangnge, jingnge massompa. Melo labu matanna essoe makkotoro. Maka jangan tinggalkan dulu. Itu ampe makkeda aja tasalai jo masigi ko dena masiang. Cuma idi pegawai marejjing apa melo kantoro maele. Nah, itu. Tapi kalau sedapat mungkin, engka tu pesanna to panrita, dan itu masuk di ilmu hikmah dan juga memang ada hadis. Makkeda iya ko engka tau mapettang mopi nasalai masigi ko subui, marejji to tu napasidapi dalle. Tapi iya ko masiappi ni pita-pitana nappa jokkena tu nakkeda to panrita, aja musalai masigi ko pusa mopo. Pak napusai ko tu jama-jama. Itu yo ko idi de pernah jokka passempajang subuh nalona pasai mabbalu. Sesa de tenakko maneng. Ah, kemudian itu tadi salam kan? Ah, iyaro ku ilaleng bolae, makanja tu narekko iyaro bolata makkibbuaki onrong massempajang. Sempajang sunna, asenna mihrab. Jadi dalam Al-Quran itu, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam, anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabbahu, qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Jadi maki, makanja ladde ko kilala kamaraya. Ko kilala kamarae, takkibbuarengngi cedde, tasakkai koro, tatarisu jadang, aja to kalette-lette massempajang. Okko diro bawang. Jadi iyana misalnya makkeda okoni malempu e mangolo wattangnge. Okoni ro tataro sujada, taja na talagai. Makanja ko dua susungi. Lapisan bawah itu kain kafan, yang di atas itu sajadah. Iyana okoni ro ko to massempajang sunna atau lokoro meki mangaji loki okoro, meki milodo loki okoro. Itu mihrab namanya, itu tembus itu. Nah, okko tu makanja iyaro yaseng mihrab. Makanya itu di Nabi Zakaria itu nakibuarangi mihrab anurena Maryam. Okkoni ro milodonna itu diberikan, di mustajabah betul doanya. Nabi Zakaria heran nasaba engka anre ko ri laleng. Degaga tau bawa anre nengka anre. Namo alena lo to koro milodong dan itulah sehingga diberikan anak. Padahal istrinya sudah menopause. Tapi bisa mendapatkan keturunan. Magai nasaba doa di mihrab itu mustajab. Iya, jadi itu penting ko kui lala bola, Pak. Maderri di lete-leteki, ko deno kilona lamari, lari lo ke samping kulkas, ko kata ke samping kulkas, lari ke samping rosbang, kata ke samping rosbang, lari setama. Bisa kala kin rimana sempajang. Begitu. Mestinya itu ada tempat khusus kita tempati berdua-duaan dengan Allah. Jangan sampai WC tempat buang kotoran kita bikin dengan harga sampai 20 juta, tapi tempat beribadah di hadapan Allah tidak ada. Jadi bukan musalla ya, ya ko musalla wadi onri mabbere jama. Iya ko mihrab tidak, hanya di dalam kamar pribadi. Nah, iya ko engka aga-aga de namelo tembus ko mangillau ki, laoni okoro mihrab ta mangillau, insya Allah tembus itu. Bahkan rezeki bisa didatangkan lewat situ. Itu barakka'na yasengnge mihrab. Cuma jarang orang pakai. Makanya itu Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu kan kamarnya itu di sekat. Kiai Haji Maimun Zubair itu juga kamar pribadinya itu khusus. Makanya itu yang orang tidak paham. Di kalangan-kalangan para wali Allah itu memang punya tempat khusus. Nah, jadi itu penting saya sampaikan. Jadi, iya ko meloki makkasiwiang, meloki milodong di situ bagus. Kemudian, ini juga penting saya sampaikan. Rumah itu sebenarnya, Pak, Bu, makkedai gurutta, kalau penjelasan kayak tadi kita pindah, sebenarnya kan dalam Islam ini ada beberapa kaidah, termasuk kayak tafaul itu kan ada, sennu-sennu. Ada waktu-waktu istimewa, ke waktu-waktu makanja. Nah, imonrinna Jumatu sampai mau masuk asar, di situ waktu yang ada dibuka pintu langit. Di situ doa mustajabah. Waktu-waktu ini sebenarnya itu mustajabah. Dari Jumat itu, ya, ko tudang pakkatobba ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua, di situ juga pintu langit dibuka. Apalagi ini 1 sampai 10 Zulhijjah. Itu juga adalah ibadah yang istimewa. Makanya, Kakanda ini luar biasa mengambil momen waktu di bulan Zulhijjah, sebab makkeda tu Nabitta, amal yang paling dicintai oleh Allah adalah amal ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi, 10 pammulanna uleng Zulhijjah, mappammulai cibbi lettu 10-na, iya ko engka deceng ipigau okkoro, napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Ide to tu nakkeda Nabitta, appuasaki siddi lettu 10, de, makkedami, amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala adalah ibadah yang dilakukan di 1 sampai 10 Zulhijjah. Iya idi magala e mappuasa, appuasaki. Idi de tu le mappuasa e, passidekka tona. Iya ko de tulle massidekka e, sempajang sunna e tona tapassukku-sukku. Iya ko de to tulle massempajang sunna e, de to natulle massidekka e, de to natulle mappuasa e, aja banna tamadosa. Iya banna ro. Kan makkiro. Cuma iya ko puasa, engka nonroi, ko ciddi lettu 10 tulle, tapuasangi siddi lettu 10. Iya ko de tullei, aruwana, aserana, 10-na. Iya ko de mopa tulle, male ro tellungngesso ciddina. Iya tona aserana. Itu puasa Yaumil Arafah, aserana Zulhijjah. 2 taung dosa yaddampengi. Yaddampengi dosa sitaung labe'e, sitaung mangoloe. Itu ko yappuasangi aserana Zulhijjah. Iya ko de mopa tulle koro, iya tonaro 10-na Zulhijjah, esso leppereng. Aja bawang natanre, talo malleppe, 2 janni mappuasa. Pak, disunnahkan tidak makan pergi lebaran karena itu terhitung 1 hari puasa. Demi nawedding to mappuasa matteru, nasaba harang. Makanya di Idul Adha itu disunnahkan tidak makan, tidak minum berangkat lebaran. Makanya itu Idul Adha, de nawedding terlalu metta ladde, de nawedding ipasoro mana wettunna makkeda matanre-tanre, pasti tidak. Pas kalau bisa masuk, dahulukan. Khatib khutbahnya juga jangan terlalu panjang, karena ada ibadah yang afdal setelahnya. Dan itu ibadah udiyah, karena ibadah dilaksanakan di waktu duha. Makanya ko maggere karobaki aja nareweng, salah-salah tu aja itu. Walaupun dia di hari tasyrik, tapi dia sebenarnya afdalnya dikerjakan di waktu duha. Nah, makanya pas boleki malleppe, tagereni, iya ko de nadapi mange patteka siseng, baja siseppi, ele sitagerei. Makkiro. Itu karena makanya disebut sunnah udiyah. Yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dikerjakan di waktu duha. Itu, iya ko tette 3 meni nappa magere, tania na duha, sanna itu areweng mani. Ya kan, makkiro. Makanya saya sampaikan bahwa itu kan ibadah begitu. Makanya iya magala mappuasa-puasa ni, iya ko aruwana Zulhijjah, yasengngi hari tarwihah. Yasengnge tarwiha keraguan. Nasaba wettunna ipannippi Nabi Ibrahim suro gere anakna Ismail, di malam kedelapan ipannippi. Dia yakin bahwa ini mimpi, tapi makkeda, "Iya ko parenta Puang, maje nataliwa-liwa apa anakku suro makkero gere." Ai, nulle je setang mi, tapi manessa toje. Tapi iya ko parenta Puang, magi ro nangka taliwa-liwa, magi ro. Makanya dia ragu. Nanti malam kesembilan bermimpi lagi. Makanya di delapan itu disebut tarwih. Sembilan itu disebut puasa Arafah. Padahal sebenarnya kan tidak, cuma nanti belakangan disebut puasa Arafah. Itu 9 Zulhijjah. Mana lebih dulu perintah puasa di 9 Zulhijjah daripada perintah haji? Iya kan? Makanya ulama kita mengatakan, apalagi kako ke Indonesia, tette siaga nako Arafah tau. Tette siaga itu mappuasa. Kan sisala nak jama kata. Itu makanya dia mengatakan puasa 9 Zulhijjah. Jadi bukan karena wukufnya, tapi karena 9 Zulhijjah. Magi koro, itabbuka to tu pintu nalangi oko tu malam ke-9 dan malam ke-10. Jadi makanya kapa kada ya ko idi magalaki mappuasa, puasaki. Pak ini puasa sembilan, 2 tahun dosa ya dampeng itu, isi tahun laba, isi tahun mangolo. Tapi aja tasalah paham, maka waktu mena tu pe madosa, Ustaz, apa purana ya dampengi. Dan aku maknana, maknanya ini, maka de, ya dampengi dosa isi tahun mangolo, iyanaritu naleggai Puang Allah Ta'ala iyaro dosa melo ipigau selama 1 tahun ke depan, sehingga kita terbebas dari dosa selama 1 tahun itu. Sebenarnya kita sudah ditakdirkan itu melakukan kesalahan itu, makanya Allah cabut. Itu. Jadi, iyana riaseng ya dampengi dosa sitaung mangolo. Jadi, nalegga memang Puang Allah Ta'ala supaya kita tidak dilakukan. Pak engka metto tiasa dosa langganan. Ya, ibu-ibu itu mega dosa langganan. Yang cedde-cedde, astagfirullah, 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 pura matu, madosa situ, naposi, alamat, itu kan pura nitoba kemana, astagfirullah, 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 baja tu napigau si. Jadi, tiasa dosa langganan. Berbolak-balik melakukan kesalahan. Kemudian, itu kalau puasa. Iya, ko de tulle mappuasa, assidekka toni. Rutinkan saja 1 sampai 10. Iya tona ro. Iya na ele assidekka siki. Iya ko de tulle iyaro angaji toni ha. Tau le baca sidi geso sesso iya tona ro. Nasaba makkedami amal yang disukai Allah adalah amal ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Makanya itu bersurah wal fajr walayalin ashr. Walayalin ashr itu menurut ulama patafsir tellu. Nomor siddi 10 pertama bulan Zulhijjah, yang kedua 10 pertama bulan Muharram, yang ketiga 10 terakhir bulan Ramadan. Iya. Kan iya ko 10 pertama Zulhijjah ini, pertama 10 pertama bulan Muharram itu Asyura. Iya. Sitongenna ko mellette bola te, kuro makanja ladde. Aserana atau 10-na Muharram. Itu paling pas itu. 9 Muharram atau 10 Muharram. Ya, sebenarnya kita sudah ditakdirkan itu melakukan kesalahan itu, makanya Allah cabut. Itu. Jadi, iyana riaseng ya dampengi dosa sitaung mangolo. Jadi, nalegga memang Puang Allah Ta'ala supaya kita tidak dilakukan. Pak engka metto tiasa dosa langganan. Ya, ibu-ibu itu mega dosa langganan. Yang cedde-cedde, astagfirullah, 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 pura matu, madosa situ, naposi, alamat, itu kan pura nitoba kemana, astagfirullah, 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 baja tu napigau si. Jadi, tiasa dosa langganan. Berbolak-balik melakukan kesalahan. Kemudian, itu kalau puasa. Iya, ko de tulle mappuasa, assidekka toni. Rutinkan saja 1 sampai 10. Iya tona ro. Iya na ele assidekka siki. Iya ko de tulle iyaro angaji toni ha. Tau le baca sidi geso sesso iya tona ro. Nasaba makkedami amal yang disukai Allah adalah amal ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Makanya itu bersurah wal fajr walayalin ashr. Walayalin ashr itu menurut ulama patafsir tellu. Nomor siddi 10 pertama bulan Zulhijjah, yang kedua 10 pertama bulan Muharram, yang ketiga 10 terakhir bulan Ramadan. Iya. Kan iya ko 10 pertama Zulhijjah ini, pertama 10 pertama bulan Muharram itu Asyura. Iya. Sitongenna ko mellette bola te, kuro makanja ladde. Aserana atau 10-na Muharram. Itu paling pas itu. 9 Muharram atau 10 Muharram. Pokoknya itu namanya kalau melli pasero. Itu, mega mo pasero ko bolana lo si melli. Iya, tidak apa-apa. Itu kan sebenarnya begini. Iya, ko engka aga-aga ipakengka di waktu yang baik dengan niat untuk mendatangkan kebaikan, itu kan doa. Nah, iyaro, maki, lo jelaskan cedde. Iya ko engka aga-aga ipakengka di waktu yang baik dengan harapan untuk mendatangkan kebaikan, itu doa. Nasaba doana na iyaro, harapanna tau makkero, iyanaro yaseng tafaul. Yasengnge tafaul sennuangeng. Ko makkedani massennu-sennuangeng to? Iya, napoji Nabitta massennu-sennuangeng. Makanya Nabitta naleng aseng untana, naleng aseng bangkunna, kan Sulfikar. Aseng bangku mi itu. Nengka tau na Sulfikar rasa nasa bangku iya tu. Iya, untana Nabitta naleng aseng, peddanna naleng aseng. Jadi ada namanya. Engka senna sandala'na Nabita, itu dikasih-kasih nama semua. Mage itu tafaul, sennuang, mancaji paddoangeng. Makanya Aisyah mengatakan, anna Rasulullah sallam yuhibbu tafaul. Iyaro Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Cuma parellu ki matika. Apa iya tu passennu-sennuangengnge mabbali bola siba mappadduae. Sala enre kamaki. Iyanatu namega sala enre, nakkeda iya ko de nakko, oh, itu bahaya. Nah, makanya kalau dia adalah doa, silakan. Nah, iyanatu nengka mappamulai angka, mappamulai tama pada misalnya hari Jumat, itu kan keberkahan. Iya. Cuma biasa uruntu okko penjelasanna gurutta, makkutana ka, ada juga di kitab saya dapat. Oh, ternyata ero tomatoatta riolo memang dia pelajari sama ulama. Dan itu ulama hikmah. Tania ulama biasa. Te, ulama hikmah, magai. Makkeda, iya ko melo ko melli kendaraan, elli Siningngi. Iya ko melo ko mappassikola, daftar Salasai. Gitu? Gitu. Iya ko melo ko lette bola baru, biasa itu hari Jumat, sudah sholat Jumat, tapi aja naele. Macawe pi Jumat atau sekalian pura Jumat. Kenapa? Saya kasih tahu alasannya. Kenapa anak mau didaftar di sekolah itu hari Selasa? Karena ilmu diciptakan di hari Selasa. Magi na to melli kendaraan esso Sining. Aja na Jumat. Esso Sining. Kenapa? Makkedai penjelasan, makkeda iyaro nasaba hari Senin itu ditetapkan rezeki. Napau metu gurutta makkeda nengka tau melli kendaraan naesso Sining mo nelli, de napanrasa-rasa. Lettu pi bolana itu nabbettu banna. Iya ko engka masalah, macawe pole ko bengkele itu. Napa masalah, de napanrasa-rasa ko, ko massoro, ko mabela maga napanrasa, de napanrasa-rasa ko. Nappa ni de naburu nengka pattolana. Na de namalada masessa itu kendaraanmu nengka pattolana ko melli Sining. Tapi iya ko melli Juma'i, na ele melli biasa aga ko melli Juma, napanrasa-rasa ko. Itu nasaba hari Jumat itu bukan hari untuk rezeki, tapi hari untuk ibadah. Nah, itu anunya. Iro tau pada ka, oh, engka biasa lo coba-coba daku meka mitai, engka to motoro, ko motoro Mio welli esso Juma, daku meka mitai. Iya, katellu tongeng lega ulunna nappa ubalu. Makkadaka nulle jana nasa gurutta. Katellu kecelakaan, ma pura massarang masinana maka ka iya mana. Itu anunya. Jadi memang, Pak, itu wasiatnya guru. Tetapi itu kan di dalam kitab-kitab hikmah seperti itu. Meki maccori tidak masalah, de taccori silahkan. Kan makkiro. Tapi aja takkeda iyaro soleangnge maja, de. Pada melo kongka makkeda manusia, ndak usah dianukan, tidak. Pada reke lona iya makkeda engka lorong okko, engka to lorong okko ro siwalie. Nero lorong siwalie engka sumi mana lolo ko rumah kesekan, pato-to. Iko makkedaka aja nero lorong itu la maja, tania lorong maja, iya ro sui pato-to. Ika makkiro, sama ji dengan ketika melewati kita tentukan sesuatu, na biasa nakenna tai musibah ko makkeda, hati-hati ko tu nasaba engka tu, tapi iya ko de to nanu, salama lalu de namarigaga. Iyana tu nakkeda maja pe iyanu no lamo de namarigaga. Tapi makanya jangan berburuk sangka. Kuncinya satu, istiharakan kepada Allah. Itu aja kuncinya. Makanya dalam Islam itu ada namanya istihara. Ya, kong kagaga meta pigau istiharakan. Nah, kemudian, aja tasserring okko bolata ko wenni. Aja tasserring wenni ya. Itu di kitab Imam Sarnuji itu. Itu dijelaskan betul itu. Ada 21 itu larangan. Masserring wenni, biasa kan ini. Jangan biarkan sampah bermalam di dalam rumah. Aja nalo bangun raweta. Aja natatala pennewe sampai bermalam, karena itu tempat izin. Iya. Aja tasserri ko wenni, karena malaikat rahmat itu akan keluar. Ya, ko mesti maserring aja tasserri lo sariweng, serri lo laleng. Ah, itu yang orang tua dulu kan ajarkan. Dan memang jangan sapu keluar, tutumi pintu. Iya. Pas sipulu bani jolo ele pinakko mau beang. Itu kuncinya. Jadi itu pantangan betul itu, Pak. Nasaba magi, orang tua dulu kan mengatakan pamali. Disebut pamali. Iya, ko mupigau, de mu madosa. Tapi iya ko mupigau, iya engka pengaruhna loko kehidupan duniamu. Makanya disebut pamali. Iya ko makkedai makruh berarti ada sunnah yang dilanggar. Iya ko makkedai haram berarti ada sesuatu larangan yang kita tempuh. Makanya iya ko makkedai pemali berarti hikmah itu, bukan hukum. Makkeda madosa ka kita dan jangan, Ustaz. De madosa. Tapi napengaruhi kehidupan linona. Kegasan. Pemali ya luluka waju pakewe. Kan biasa begitu. Engka HP ta napenno kabur, ya luluka ko juju makoe. Kacamata biasa ya getta bami anu napa ya lulukang. Itu menolak rezeki 40 hari. Jadi itu di kitab Imam Sarnuji. Biasa kan ini makoro, ya luluka bami to. Kacamata, makkunrai pokok, ko male cangkiri nangka unna, dasterna bami nagetteng. Getteng bami dasterna menre napa nalulukang. Itu menolak rezeki 40 hari. Itu di kitab Imam Sarnuji, dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Itu ada, Pak. Dan itu jelas, ada 21 itu. Menjadikan pakaian yang sudah dipakai sebagai lap dengan alasan mau dicuci, itu juga banyak. Nataro wajujuna naludung, makkeda bisa sako baja banna tu juga malulukang. Itu pantangan, aja lalo tapake masappa dalle, de tu le madeceng. Apalagi kalau dipakai mabbalu, pajaiwi. Itu. Makanya bukan itu biasa, makkeda maji, iya ulangi nama, makanya kanja pengalliku maji ulang dulu nama kalada. Sebenarnya kita yang melanggar. Tidak disadari itu. Napa tappulo sona na, Natunda dalle, nasiula tu 10 sona, ko 40 sona. Iya, terutama kunrai itu mega, hati-hati ki. Jangan biarkan itu tadi, tempat air itu kosong. Itu termasuk itu. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar. Jangan berpakaian robek. Itu menutup pintu rezeki. Jangan makan di tempat tidur. Itu menutup nur kita. Makanya ko engka anak gadis makan baring di tempat tidurnya, matoa itu de' natarala. Iya, karena itu auranya tertutup, nurnya itu tertutup. Mate kan anak makkokkoe manre malio konro tinrona. Iya, banyak yang ini yang tidak disadari. Pakaian robek, ne bajunna selara, anak makkokkoe selara baru je bangka. Iya, selara baru sobek itu, selara lepi, sengke goro-goro na koro. Dan itu ndak boleh, makanya kenapa Nabi menjahit sendiri bajunya itu karena memang tidak boleh dipakai dalam keadaan robek, karena itu menutup pintu rezeki itu. Kan ini sadari, Pak, itu. Nah, napuji ladde te makkokkoe masselara sobek. Itu kere, selara baru loh, selara celana baru kan sekarang begitu. Itu anak perempuan kita tidak sadari itu. Oh, itu pantangan betul itu. Makanya saya sampaikan, banyak hal itu, Pak, banyak hal. Jadi, terutama kan kenapa ini begini, kenapa itu pintu rumah, orang tua dulu kan larang kayak begini. Pintu masuk, langsung kena pintu rumah, langsung masuk ke pintu kamar. Dia bilang, "Temali." Itu benar. Magai, nasaba iyaro jingnge lalengnge minola. Iya ko pole ko lalengnge naterru tama pintu, nadapi pintu bola materru tama, terru pintu kamar, materru tama. Jadi iya ko engka jing materru tama kamar, iyanatu napallasa tauwe. Karena memang yang mengantar penyakit itu bukan penyakit yang pindah, tapi jin yang memindahkan. Jadi dia itu kan penyakit menular. Saya sampai hari ini yakin betul itu tidak ada penyakit menular. Yang memindahkan penyakit itu jin. Makanya sahabat itu biasa makkeda perang Nabitta. Le protes Nabitta, makkeda, "Manengka ya Rasulullah de'ga penyakit menular?" Nabitta makkeda, "Kenapa tidak ada penyakit menular ya Rasul?" Namanessaro he, ke Nabitta magai. Makkeda napoleki sideppe okoro, tappa malasaki, berarti engka masaki menular. Makkeda Nabitta, iyaro tau pammulangnge malasa niga paletteki. De'na namette sahabat. Kada iyaro tau bunga nakenna lasa, niga paletteki pale ko makkeda ko menular. Pole kegai. De'na bisa jawab. Maka Nabitta, memang penyakit pindah, tapi bukan dia yang pindah. Jin yang memindahkan. Sehingga semua doa tolak penyakit itu sebenarnya doa tolak jin. Makanya ko tokko bola, aga nasuroangngi Nabitta baca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Ah, baca ya. Tapi ko bunga yonri bola matinro, ini yang sahibul bait saya sampaikan, bacakan Suratul Baqarah. Tabacangi Suratul Baqarah lettu siddi surah, bisa dibagi. Nih, ko lima ki bagi lima. Nih, kita baca malam pertama kita bermalam di situ, bacakan Suratul Baqarah saja, ndak usah hatamkan Al-Quran. Cukup baca Suratul Baqarah. Magai, supaya jin tidak bisa tinggal di dalamnya. Sebenarnya kan biasa ko tama makkoro kan ada yang azan. Atau bang lima apa sulapa apa ko tengana. Sebenarnya itu azan hanya mengelabui saja. Cuma wasiat juga, ya tu bang ka bola ko ibangun kasih selle mau penuh dari non rijing. Makanya ketika kita memasuki azan supaya jin itu keluar. Karena salah satu mengusir jin itu azan. Makanya ko engka tau kerasukan, ada gaga ruqyah, dia itu sering makan dia baca, bawa ni sideppena. Karena jin itu akan keluar ketika diazan. Ah, magi na bang apa sulapa tambah ko tengana cidi kan lima. Pasanna i, posangi, podang punna bola, maka de ko monri bola mo kalima tu te bang. Subuh, loro, asara, mangribi, isya. Makanya azan. Kemudian yang kedua memang ada doanya. Di sudut kita ikuti arah tawaf. Jadi pas masuk, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Di pojok kedua, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Di pojok ketiga, laqad ja'akum. Di pojok keempat, ya ayyuhar rasul balligh anni ma unzila ilaik. Itu yang dibaca, empat sudut itu. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, supaya de nonroi jing bola. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, ya ko engka pangat tamanya tu pusa. Laqad ja'akum itu supaya kita terhindar dari santet. Iya, biasa ko engka santet itu nakiri temaga itu tidak akan masuk ke dalam rumah. Ketika dibaca itu dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Kemudian setelah itu, ya ayyuhar rasul balligh anni ma unzila ilaik. Itu supaya magai, rumah itu tidak kena, apa istilahnya di ko petir, aga? Iya, lette. Iya, itu yang terhindar dari situ. Ya, jadi memang ada beberapa doa itu yang diajarkan para ulama. Tapi ko iya, tonroi bolata, engka doa paling makanja, paling magampang. Puraki massempajang mangribi, pura massempajang subuh, inaro tabaca. Fatihah ciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq kedua, ko tulle mo cicemmi, Qul a'udzu birabbin nas akkaciceng, ayat kursi satu kali, baru bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, tabaca ketellu. Nappa dua ayat terakhir Quran surat Taubah, tabaca kepitu. Iyanaro taamalkan, namun yang itu berapa nandung. Aman iya tu. Iya. Jadi tingerang ya, Fatihah ciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, ayat kursi satu kali, baru bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Nappa dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Laqad ja'akum, jadi ayat 128, 129. Ibaca kapitu. Insya Allah itu sudah terhindar. Pole kega, de nakennaki petanna lino. Ko engka musibah tiba-tiba de nakennaki. Yang kedua, ya ko engka berita maja de nalettu ko idi. Ya ko engka gaga mena pau tau melo ko idi maccurita maggosip, nalupa iya tu. Madde pina salama di podangi nak ya, mako tu. Diselamatkan dari hal-hal seperti itu yang tidak baik. Jadi ko meki salama pole koro, baca itu laqad ja'akum. Itu makkeda metto itu te simakna tau panrita. Kemudian ya ko sempat muki baca, insya Allah pappalampe sunge itu. Ya na sempat muta baca itu, insya Allah de namate nadapi subuh ko nabaca ko mangaribi, itu dijamin. Ya tau tu barakkatna laqad ja'akum. Kemudian itu mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi itu saya kira penting sekali saya wasiatkan. Karena pertakole makkeda apa yang amalan yang bisa supaya bisa punya rumah baru. Sebenarnya kalau saya, Pak Bu, doa-doa itu banyak. Orangnya, itu paddoangeng mega. Makanya saya sering banyak mengajarkan doa dan itu kadang beda-beda. Rasulullah itu ketika datang sahabat bertanya, minta doa, kadang lai yalengi, pada paddoangeng dalle nilau. Pole sisi dia lasi podangi, pada paddoangeng dalle mato nilau. Datang yang lagi yang satu, lain lagi. Kenapa? Ternyata ada doa yang memang cocok dengan kita, tidak cocok dengan orang lain. Jadi, iya nengka paddoangeng ta amalkan, na degaga seddi gunana salai bawang itu, tolaiwi, sappaki liangnge. Dena tu sicocok. Istilahnya dena tu sicocok, dena jaji okko idi. Cari doa yang lain. Engka to nasa iya, Pak Ustaz, salawat mi itu lupake. Iya na tu tapake. Iya, pada mi paggalungnge nasa iya, iya mo tu kandau ku tu lupake, mo tu nampa cimana daraku. Engka to tau dena melo ko kandau. Kan begitu. Saya kira itu yang penting yang saya sampaikan. Apa sebenarnya doa yang bagus kita anukan? Kalau saya begini, satu hal yang paling mudah itu dalam agama kita anukan, kalau untuk punya tempat, sebenarnya ada di dalam beberapa hadis, tapi saya yang ajarkan yang paling mudah. Dua, jangan tinggalkan. Salawat dan istighfar. Tapi salawat itu diawali dengan salam. Aja ta langsung makkeda Allahumma sholli. Jadi kita awali dengan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalatu wassalamu alaika. Itu diawali dengan salam. Setelah itu baru bersalawat, kemudian berdoa. Minta berkahnya. Insya Allah itu dimudahkan. Salawat itu karena dia langsung, tidak ada perantara kalau salawat. Kemudian istighfar itu juga memudahkan rezeki. Tapi istighfar tongengi, pada miko to massalawat, salawat lettu tapake aja takkeda Allahumma shalli ala sayyidina. Salawat dakoro mi itu. Biasa ki mita dakoro massalawat. Assalamualaikum, mabbere salam. Assalamualaikum. Iya, dakoro kan macam itu mabbere salam. Ah, makanya makkeda gurutta, kega salawat. Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mo patingerang. Ala, nappa tapalette Muhammad, lokko nabitta. Kenroi monro paringerrangnge wettunna ibaca Allahumma sholli ala, okki Puang Allah Ta'ala. Muhammad, nappa tapahadere nabitta. Iyana riaseng salawat lettu. Aja takkeda, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Dakkoroi macam itu, pau iya tu. Itu kalau ulama kita yang ambil yang di tasawufnya. Tapi kalau masalah apa ya salawat. Tapi saya kasih tahu kuncinya begitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. I Puang Allah Ta'ala nappa lokko nabitta. Iya. Makkomoro bateta massalawat. Namo kapitu mi, Bu, tabaca ko makkiro sileangeng. Nah, itu kuncinya. Kemudian istighfar. Mohonkan ampun, kemudian illau donni. Iya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Ini sudah masuk. Saya ada acara di sini di Majelis Ulama, mesti mau ikuti acara. Jadi insya Allah, kita doakan, kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan rumah yang dibangun ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghuninya diberikan ketenangan dan diberi kesehatan serta diberikan umur yang panjang. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi isati. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'im, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ya Rabb. Allahumma ya Allah ya Azizu ya Ghafur, Jadikan kami hamba-hamba yang senantiasa bersyukur di hadapan-Mu, ya Allah. Kami berkumpul di tempat ini, ya Allah, sebagai tanda kesyukuran kami atas nikmat dan rezeki-Mu, ya Allah. Tuntun dan bimbing kami untuk senantiasa menjadi hamba yang senantiasa bersyukur kepada-Mu, ya Allah. Jauhkan kami dari sifat sombong dan takabur, ya Allah. Jadikan tempat yang telah Kau anugerahkan ini sebagai tempat untuk bermunajat dan beribadah di sisi-Mu, ya Allah. Jadikan tempat ini sebagai tempat yang sakinah dan mendatangkan ketenangan, ya Allah. Berikan kesehatan kepada seluruh penghuninya, ya Allah. Berikan keberkahan dalam hidupnya, ya Allah. Dan jadikan tempat ini sebagai tempat yang mendatangkan keberkahan di sisi-Mu, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah, kami punya hajat, ya Allah. Kabulkan hajat-hajat kami, ya Allah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba pilihan di sisi-Mu, ya Allah. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min amalina. Kami tahu, ya Allah, dosa kami begitu besar daripada amal kebaikan kami, ya Allah. Tiada yang bisa kami harapkan kecuali rahmat dan ampunan-Mu, ya Allah. Jangan Engkau mengangkat kami dari tempat ini kecuali kami dalam keadaan bersih dari segala khilaf dan dosa, ya Allah. Ampuni segala kesalahan kami, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Jadikan umur kami umur yang berkah, ya Allah, dan ijabah semua ibadah dan doa yang kami peruntukkan di sisi-Mu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.